Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ сцена ҫине тухакансемшӗн ҫеҫ мар, театрта ӗҫлекен ытти ҫыншӑн та, кураканшӑн та пысӑк уяв ку. Аслисемшӗн те, кӗҫӗнрех ҫулхисемшӗн те. Шупашкарти Тантӑш культура керменӗнче спектакль лартакан ачасен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Тиха пуласси ачаран паллӑ. Пуласлӑхра ку е вӑл ача ҫӗршыва мӗнпе усӑ тума пултарнине, халӑха мӗнле пархатар кӳме май ҫитерессине маларах пӗлме пулать. Тӗслӗхрен, пулас артистсене тупса палӑртма йывӑр мар. Халь эп ачасемпе ӗҫлетӗп. Тӳрех паллӑ ачаранах хӑш ача сӑвӑ та калама пултарать, юрлама, ташлама. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисем вӑтанчӑклӑ вӗсем. Вӗсем калаҫма та хӑраҫҫӗ, а теприсем тытса чарма ҫук. Не заходите в гости, не могу я вас простить. Вечером придут к нам гости, нам их нечем угостить. В лес сейчас пойду опять, я малину собирать. Нумай ӗҫлесе ят-сума тивӗҫнӗ артистсем пуласлӑхра хӑйсене улӑштарма пултаракан ҫӗнӗ ӑрӑва аталанма май туса памалла теҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ача пахчисенчи театрсен ӑмӑртӑвне йӗркеленӗ те. Унта ултӑ ушкӑн тупӑшрӗ. 7 минут хушшинче пӗчӗк юмаха анлӑн кӑтартса памалла. Вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар, вӑл питӗ йывӑр ӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш паллах ҫавна пӑхмалла. Тепре пӗтӗм ачасем вӗсем пилӗккӗн-улттӑн ӗҫлеҫҫӗ пулсан пӗр-пӗринпе мӗнле ӗҫлеҫҫӗ пӗрне-пӗри итлесе, ӑна та палӑртса хӑвармалла. Тата, паллах, ачасен таланчӗ. Унсӑрӑн нимле юмах та пулма пултараймасть. Юмах лартнӑ ушкӑнсенчен ӑмӑртӑвӑн тӗп парнине «Дюймовочка» спектакльпе палӑрнӑ 95-мӗш ача пахчин шӑпӑрланӗсем тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.